Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт тата туризм министрӗн ҫумӗ Алексей Яковлев. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Николаевич. Сывлӑх сунатӑп, Олеся. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Алексей Николаевич, Чӑваш Ен этнопаркӗ кластер туризма аталантарас тӗлӗшпе федераци программине кӗртнӗ. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха, мӗнле проектсем пирки ӗҫ пырать? Чӑнах та, ҫак кунсенче Мускавра пулчӗ пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн туризм аталантаракан агентствин пысӑк канашӗвӗ. Ҫав канаш, ҫав канашура пӑхса тухрӗҫ пирӗн республика хатӗрленӗ туризм енӗпе пысӑк проектне. Вӑл проекчӗнче этно Этнической Чуваши ятлӑскер проект. Чӑнах та ку проекта йӗркелемешкӗн юлашки ҫулсенче чылай питӗ ӗҫлерӗмӗр. Ку проект вӑл пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк пирӗн республика валли анчах мар, вӑл питӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемшӗнех пысӑк пулса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн ку проекта килӗшӳллӗн пирӗн хула туристсем валли, уйрӑмах Атӑл тӑрӑх Атӑлпа ҫӳрекен туристсем валли, теплоходсемпе ҫӳрекен туристсем валли питӗ сумлӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпир Шупашкар хулине тӗрлӗ туристический маршрутсен пуҫласамашкӑн пуҫласа яракан центр туса хурасшӑн эпир. Аслӑ Атӑл ятлӑ проект аталанса пырать тӗнче шайӗнче. Эпир ун пирки калаҫма пуҫланӑччӗ. Халь, халь калама пултаратпӑр ӗнтӗ, чӑнахах та ҫак проект пирӗн патне те ҫитрӗ тесе. Каласа хӑварас килет, чи малтанах, паллах, вӑл Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем валли питӗ лайӑх ӗҫ пулса тӑрать пирӗншӗн. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак проекта аталантарнӑ май пирӗн парка та лайӑхлатса йӗркелесе пултарса тӑмалла пирӗн. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те. Унсӑр пуҫне пирӗн калӑпӑр прогнозсене килӗшӳллӗн пине яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пирӗн ҫак паркра пулса тӑмалла. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑварас килет, чӑнах та укҫи-тенки те ҫакна туса пӗтермешкӗн питӗ пысӑк палӑртнӑ. Раҫҫей шайӗнченех илес пулсассӑн Раҫҫей Федерацийӗнчен пирӗн 2013 2018 ҫулсем хушшинче пирӗн 2 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ килсе ҫитмелле. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн республикӑран та укҫа пирӗн куҫармалла пулать 300 миллиона яхӑн. Ну, каласа хӑварас килет ҫав япалана пирӗн ӗнтӗ инвесторсен укҫи-тенки 5 миллиарда яхӑн пулса тӑмалла. Чӑнах та вӑл питӗ пысӑк сумлӑ проект. Каласа хӑварас килет пирӗн ҫак паркра ӗнтӗ чи малтанах пулса тӑрать ачасем валли мӗнле калас ярӑнмалли лапамсем. Вӑл чӑнах та пирӗн Шупашкар хулинче ҫавӑн пек современлӑ ӗнтӗ ҫӗнӗ канмалли вырӑнсем сахал. Чи малтанах ҫав пулса тӑмалла пирӗн. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑварас килет пирӗн ӗнтӗ туристсене илӗртсе тӑмашкӑн пирӗн хамӑрӑн чӑваш халӑх культурине кӑтартмалли ӗнтӗ Чӑвашра пурӑнакан ремесленниксен ҫӗнӗлӗхӗсене кӑтартмалли вырӑнсем пулса тӑрӗҫ пирӗн ҫак паркра. Палӑртса хӑварнӑ Шупашкар ӗлӗк-авал пулнӑ Кремльне ҫӗнӗрен туса лартмалла. Ҫак Кремль картишӗнче пирӗн пулса тӑмалла ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ туристсем валли калӑпӑр ӗнтӗ, кӑтартусем пулса тӑраҫҫӗ. Каласа хӑварас килет ӗнтӗ, пирӗн чӑваш халӑхӑн чӑнах та мӗнле пулса кайнине тӗрлӗ енлӗ спектакльсемпе презентацисем пирӗн туса кӑтартмалла. Ну, килекен ҫынсем киле, килекен ҫынсем валли пирӗн культурӑна вӗсем пӗлччӗр, курччӑр. Паллах ӗнтӗ, интереслӗ япаласем шутласа тупмалла пирӗн. Ну, паллах, вӑл ӗнтӗ питӗ пысӑк ӗҫ, творчествӑллӑ ҫынсен ӗҫӗсем, ӗҫӗ пулса тӑмалла ҫакӑнта пирӗн. Тата каласа хӑварас килет ӗнтӗ, ҫак парк территорийӗнче пирӗн туса хӑварма палӑртнӑ пысӑк аквапарк, ун пирки чӑнах та нумай калаҫаҫҫӗ юлашки кунсенче. Пирӗн пирӗн ӗнтӗ информацине килӗшӳллӗн кашни ҫул пирӗн Хусан хулине Шупашкар хулинчен питӗ нумай халӑх ҫӳрет ҫак аквапарка. Чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ пуласса шанса тӑратпӑр. Хамӑр хулара ҫамрӑк аквапарк пулса тӑрасса. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет. Ҫак паркра пирӗн сывлӑх сывлӑха ҫирӗплетмелли уйрӑм центрсем пулса тӑмалла. Фитнес-центр тетпӗр ӗнтӗ, ҫӗнӗ центр пулса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах пулса тӑраҫҫӗ пулмалла пирӗн те. Унта маунтинбайк енӗпе те пурччӗ-ха вӑл. Спорт енне илсессӗн Олимп центрӗ пирӗн уже эпир на ӗнтӗ хӑпартма пуҫларӑмӑр. Олимп центрӗ маунтинбайкпа пулса тӑрать ӗнтӗ пирӗн. Кунта каласа хӑварас килет пирӗн калӑпӑр спорт пысӑк спорт валли анчах мар унта пирӗн уйрӑм спорт калӑпӑр керменӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет пирӗн те икӗ бассейн. Ҫак керменте пулса тӑрать пирӗн ачасем валли уйрӑм пысӑк бассейн пулать, халӑхсем валли ӗнтӗ, Шупашкарта пурӑнакан халӑхсем валли. Чӑнах та пирӗн юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ыйтусем, пирӗн министерствӑна ҫырусем килеҫҫӗ. Шупашкар хулинче ҫакӑн пек бассейнсем сахал пулнине пула ҫавна килӗшӳллӗн эпир ҫак ӗҫсене туса хӑварма палӑртнӑ. Тепӗр инвестици проекчӗ вӑл Шупашкар районӗнче пурнӑҫламалла. Ну, ӗнтӗ эпир ӑна уйӑрмастпӑр. Ҫак вӑл пирӗн пӗтӗмӗшле пӗр кластер пулса тӑрать. Шупашкар районӗнче ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринпе вӗсем. Калӑпӑр, экологи енӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ туризм центрӗсем пирӗн пулса тӑмалла Шупашкар районӗнче. Ясно ятлӑ туризм центрӗнче ҫынсен культура шайне ӳстермелли центр вӑл пирӗн. Уйрӑмах апат-ҫимӗҫ енчен, экологи енчен центрсем пулса тӑраҫҫӗ ҫак Шупашкар районӗнче. Ҫав вӑхӑтрах мӗнле тӗрӗс экологи таса енӗпе ял хуҫалӑх продукчӗсене ӳстермелли, ҫынсене тивӗҫтермелли центрсем пулса тӑраҫҫӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет, пысӑк хуласенче пурӑнакан ҫынсем валли уйрӑм, калӑпӑр, ҫуртсем строить туса хӑпартса, уйрӑм ҫуртсем хӑпартса ҫакӑнта килсе ҫын хӑй чӑнах та ялта пурӑннине туймалли условисем туса парасшӑн эпир Шупашкар районӗнче. Унсӑр пуҫне вӗт халиччен ҫак Шупашкарпа Шупашкар районӗнче кӑна мар, ытти районсенче те туризма аталантарас енӗпе чылай ӗҫ тунӑ. Ҫакӑн пирки каласа пар-ха. Каласа хӑварас килет ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫак кластер, Чӑваш Ен этнопаркӗ кластерӗ вӑл, калӑпӑр, пуҫласа яракан ӗҫ анчах вӑл. Пирӗн Чӑваш Республики ҫинчен питӗ ҫамрӑк Раҫҫей шайӗнче вӑйлӑ мӑнаҫлӑ каламалли проект теприн. Пӗлтермелли чӑвашсем пӗлтермелли чӑвашсем пирки пӗлтермелли проект. Ҫак проекта йӗркеле аталантарса пынӑ май эпир туризмпа илӗртӳллӗ районсене хутӑштарса ярасшӑн. Ҫакӑн пек районсен шутӗнче калӑпӑр ӗнтӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗ, ҫав вӑхӑтрах Шупашкар районӗ. Чӑнах та питӗ савӑнтарать, Тӑвай районӗ питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать ҫакӑн пек турист, туризм, туристсене илӗртес туса пыракан ӗҫсемпе. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑварас Йӗпреҫ районӗнче. Пирӗн ҫак эп каланӑ районсенче паянхи куна илсессӗн ҫакӑн пек пысӑк мар туристсене кӗтсе илмелли центрсем паян уже хӑпарса пултарчӗҫ. Илсе каласа хӑварас килет уйрӑмах Тӑвай районӗ пирки. Кӑҫал эпир чӑнах та Тӑвай районӗнче ирттеретпӗр Чӑваш Ен уявне. Чӑваш Ен уявне ҫак уява килӗшӳллӗн ирттереп уҫас тепӗр эпир Нарваш Нарваш ялӗнче калӑпӑр ял туризм центрне. Чӑнах та кунта питӗ пултаруллӑ предпринимательсем ӗҫлеҫҫӗ, питӗ хӑтлӑ ҫуртсем туса йӗркеленӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ кам пулӑ тытма юратакан туристсем валли уйрӑм кӳлӗсем йӗркелесе хунӑ. Чӑнах та пысӑк хуласенчен килсе канмалли, канма ҫынсем валли условисем тунӑ тесессӗн те юрать. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет ман Йӗпреҫ районне. Ҫакӑнта пирӗн те Кухарина роща ятлӑ центр юлашки уже 3-4 ҫул хушшинче чӑнах та питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Ҫак центра лекмешкӗн пӗр ик эрне, виҫ эрне маларах заявка тумасассӑн лекме питӗ канчӗр. Чӑнах та уйрӑмах ҫула ҫу вӑхӑтӗнче йышлӑ ҫынсем питӗ ҫӳреҫҫӗ. Эп каласа хӑварасшӑн, вот паянхи эфирпа усӑ курса район администраци пуҫлӑхӗсене вот ҫакӑн пек интереслӗ, калӑпӑр, ял туризм аталантарса пыракан центрсене пирӗнте килесех пымалла. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑварас килет Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗ пирки. Чӑнах та юлашки ҫулсенче эпир пӑхатпӑр ӗнтӗ уйрӑмах каласа хӑварас килет ача-пӑча туризмӗ, ҫамрӑксен туризмӗ ҫакӑнта питӗ аталанса пырать. Тӗрлӗ шкулсенчен пирӗн ҫак наци паркне ҫынсем, ачасем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Шупашкарта, калӑпӑр ӗнтӗ, туристический агентствӑсем йӗркеле пуҫларӗҫ. Ҫакӑнта ӗнтӗ ҫамрӑксене илсе ҫӳреҫҫӗ ҫак ятарласа тухса ҫӳреҫҫӗ. Тухса ҫӳре пуҫларӗҫ ҫав вӑхӑтра интереслӗ, калӑпӑр, интереслӗ туризм объекчӗсем ҫак национальный паркра туса лартма пултарчӗҫ юлашки ҫулсенче. Чӑнах та интереслӗ центрсене ҫынсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа пирӗн ҫынсем валли лайӑх условисем тусассӑн ҫынсем чӑнах та ҫакӑн пек туризм услугисемпе нумай усӑ курма пултарӗҫ. Ҫак кластер патне каялла таврӑнас пулсан, пӗтӗм строительство ӗҫӗсене хӑҫанччен туса пӗтермелле? Вот пирӗн программӑна килӗшӳллӗн пирӗн пӗтӗм ӗҫсене пӗтермелле 18-мӗш ҫул патне ӗнтӗ. Чӑнах та питӗ пысӑк уявсем пирӗн ҫитсе пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, 500 ҫул, 550 ҫул Шупашкар хулине йӗркелесе ани, 100 ҫул Чӑваш Республики автономине йӗркелесе ани. Вот ҫак уявсене кӗтсе илнӗ май пирӗн ҫак ӗҫсене туса пӗтермеллех. Эсир хӑвӑр шанатӑр-и? Шанап анчах мар, эпир ку ӗҫсене тума палӑртса хӑварнӑ кӑҫалах пуҫламашкӑн, чӑнах та пирӗн ҫак ӗҫсене туса пӗтермесессӗн пире чӑваш халӑхӗ ӑнланмасть пуль тесе Ҫавӑнпа пирӗн питӗ пултаруллӑ пӗтӗм Чӑваш Республикин министерствисем, пӗтӗм халӑх, Шупашкар халӑхӗ уйрӑмах пире ӑнланасса шанас килет пирӗн, мӗншӗн тесессӗн ҫак кунсенче пӗтӗм халӑх обсужденине слушание те пӗринте хулара общественное слушание илтмелле итлев пулмалла пирӗн хулара. Вот ҫак итлевре Шупашкарта пурӑнакан халӑхсем пире сӗнӗвӗсене шута илсе эпир ҫак пысӑк проекта туса пӗтерме шансах тӑрас килет. Тавах, Алексей Николаевич, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Сире ӑнӑҫу сунатӑп ҫак пӗтӗм проектсене йӗркеллӗ ҫимӗк пурнӑҫлама. Тавтапуҫ, сире те ӑнӑҫу.